पता भी नहीं है। Nangtum kodak ma? De, dala. Jirikindeng. Jirikindeng hako. Te nang ko? West lo di. Kuki? Kaki. Kaki. Oh, एक ही जैसे। सेम है? हाँ, आप, तुम लोग कितना आदमी है? तो सेम का गाँव के? हाँ। तीन ठो। तुम लोग तीन है? अच्छा। Ante lake. Okay, arso. Tum aphan akero pilo, nangtum puthot pini le ta nangtum kevang pen. Nelitum labangso isi hini vat asai keklem along pen, osomar aphan nelitum kabor-i along, nelitum nangke cooperation un apot. Lasi nelitum ning aklong pen nangtum aphan akero pilo, la media bitung aphan sitame. Lasi nelitum pini nelitum aphan nangchopha alamthe abangke akaprek lapu kali, jadi nelitum ning kerok, karong labangso aputhak si nangtum aphan nangchopha. Je lapu nelitum ning arong abang lalo, nelitum ladak more than 72 osomar, 70 plus do nelitum ladak, orphanage lapen ke mane widow, widower lahai osomar lapen ke economically la economic backward atum osomar lapen homeless lahai osomar nelitum jati jan itum osomar kepaphrang nangji pu pen itum labangso, itum akemang pen itum dak kebi do, lasi halaso kebi along nelitum, ilitum ke ladak social welfare labangso department pen alanglitum kachinghon pen nelitum aphan kedamtang apor ta nangrap, sitame ako pini lethot sitame alanglitum nangrap do. Lasi pini nangkerap labang lalo, non kechung apor, apor chit nangpachetong unsi la blanket abang nangpidunlo, nangpidun lap lapu kalilang, alangtum nangpidun lang pusitame supply nanglele chet lang pusi kipu. Lasi pini abangke 20% laso nangrapdun nelitum aphan. Lasi la nangkerap kelong ta nelitum chihokpik lapuson lo jo. Kachihokpik alamthe abangke nelitum ta jakong ave. Anke officer atum pen lapen ke department atum aphan ta kachokha lapen ke non ruling bom atum aphan me pu kachokha la kadokave ning chepathe pensi nelitum labangso asai ke ke-ot pinak. Amatsi nelitum apon akesung among pen pini la social welfare atum abang nelitum aphan kerap nangpidundet. Amatsi nelitum abang ke kachihok thektik lapu lo jo. Lasi nanglitum aphan nangchopha abangke lalo blanket, osomar atum aphan nangpidun thek apot. Si ako lang dahal ladak staff atum aphan anam me choro lo je alanglitum lapu-an ning keme lapen kechingki chethan nang sitame alamthe sitame ingsam dopdapi. Lapen ladak officer tame itum aphan well receive lo. Je nelitum kechopu an ke alang accept lo. Lapen alang aning karongsi do nelitum labangso asai keklem apot ke. Je nanglitum lapuson asai keklem ke Karbi Anglong ke first time lasonsi alangtum mane nelitum aphan hedi nangchorodunlo, lasi nelitum tame puthot pini laso maidon pen tame chorolo alangtum aphan. Nelitum aphan well receive lo lapen non pe chot lapu kali atum hedi. Sport ahin sitame la sport khela dhula materials ahin tame nangpidunlo ladak, pilo ho, football pen chenglok, football tame five nos laso nangpidunlo lapen ke badminton ta nangpidunlo, badminton tame lata bang 15 osomar kepajui aphan badminton si nangpidunlo. Lason thaksi volleyball nangpidunlo, tar mane sport ahin ke kenangji an abang ke nangkepidunsi ke-onglo, je osomar atum abang non kepathu pen tame ning rong prupralo. Lasi specially ke haladak officer lapen staff atum aphan, la social welfare officer lapen staff lapen haladak kadokave ladak chokomar kechoklemdun atum aphan anke nelitum la song ahin pen lapen ladak nelitum orphanage labangso school ahin pen sitame alangliphan kero pipar pilo.